Na susah kumang teucukot dana wakaf lakée péng. Meunoe peurtama that ilée lakée bak ureuëng droeneuh doa. Nyan. Hai, keunan tée doa ka lheueh seumayang leubeh göt. Doa beu Allah kirém ureuëng kaya beugeujeuet keu putra kheun Nabi. Donatur? Oh, donatur. Beu Allah kirém ureuëng kaya beujeuet keu donatur, pitem mantu tanyoe. Ha. Dan beu Allah buka até ureuëng kaya nyang ka geubri hareuta lé Allah. Ha, beuitem bantu meujeuet keu donatur atau idang bèe saat lampôh nyan. Meunan dah sapat péng, tabayeue keu ureuëng nyan atau tajok keu po lampôh. Nyan peurtama lé doa. Dan nyang dermawan. Hai nyoe ka bantu ka dermawan. Ha, insya Allah ngon beureukat doa-doa tanyoe kan. Beureukat Yasin Dakasat. Ya, Allah kirém untuk ureuëng kaya nyang Allah buka até geutem bantu. Ha, nyang keudua. Ha. Nyang keudua, setiap jiwa geutanyoe bila mampu, bila mampu, tulông wakaf lah simeter saboh. Dan data nan teubak keutua maséng-maséng, soe neubeuntuk. Dan eunteuk haji, haji tasapat. Jadi kon lah sibuleuen nyoe ju kon waktu jih. Haji eunteuk paléng lambat, insya Allah sibuleuen nyoe ka 3 buleuen teuk. Sibuleuen sapai 100 kan. Dan kheun lheueh hareuga lheueh rayeuk 300. Ha, dan lôn yakin pih geubi kureueng lom. Mah hana teujeuet kheun tina kureueng. Ha. Nyan ban. Meunyoe nyang kaya lagée droe su LC. Simeter tanggong keumalée teuh. Ha. Glosir sajan. Jadi nyan meunoe. Lôn jaweueb sagai ngon droe geuh. Jeuet. Meunan ka jaweueb jeuet. Jadi keu masalah lah, jak lom po lakée kureueng, kiban lom beurikot jih hana, karena hana jeuet jaweueb seumayang jih. Ya, karena péng bak jaroe hana meusineuk lom. Ha. Jumlah meter jih? 412 meter. 412. 412 meter. Simeter nyan 300, berarti jeuet keu péng 240 juta. Ha, 240 juta péng. Ha, meunyo na hai nyang donatur geutheun péng 100 ilée dudoe tajok keu ureuëng nyan. Ha, jeuet cit. Ha, atau 50 kan. 50 juta saja ni. Dudoe, hai meunoe wakaf, wakaf. Jadi tapeugah untuk wakaf nyan, lagée wakaf tanoh lapangan dayah tanyoe deh, Centrung. Ha? Dia mencok péng ku hana meudi meter. Ha. Dia meter, meter ke deh. Ha. Dah peugah senyuk bejek kah? Ha. Lagée ide ke lagée, ya? Ha. Karena nyan milék syirkah kan. Ha, nanti syirkah jadi milék bersama bak lampôh nyan. Ha, dua puluh wakilah awak ureuëng nyan kan. Ha, wakilah bloe ngon wakilah wakaf. Ha, wakaf keu ureuëng nyang pernah geujok péng geujok bloe tanoh bak nyoe dan geujok wakilah wakaf. Ha. Nyang keuban. Pokok dasar. Dan berarti glah droe, anu, wai, hana tom leuhôi, nyoe leuhôi rapat guru kan. Nyoe leuhôi rapat. Pakon leuhôi rapat bak ka hidayah, ureuëng jeuet hôi. Hai kana ureuëng. Ya, ureuëng kan hana jeuet hôi kalau hidayah. Ha, tinggai jeuet hôi trayong. Meunyoe jinoe dah hôi, tinggai ju na khauri ka. Bak kana ureuëng. Ha, walaupun trok keunoe lewat semen. Ji penting that, nyan keuh nyang lôn peugah. Pertama, nyang lôn informasikan bahwa nyoe inoe ka na aneuk miet. Jadi, bék neutiek-tiek lôn sidroe, meunyoe sidroe lôn tiek, lôn tiek awaknyan ilong. Jadi, cuba cara pike keu aneuk miet nyan. Karena ka tanggong jaweueb tanyoe, ka geujok bak tanyoe. Beban jih masalah ileumèe ka tanggong jaweueb tanyoe. Nyang keudua, keu masalah lampôh nyan, insya Allah. Seudeukah mukmin muslimin pasti na dan tabloe lampôh nyan, tayakin. Cuma lambat kan. Ha, nyan sabab péng. Nyoe bak droe dilèe sebagai ureueng pertama. Ya, nama pertama untuk yang tertulis wakaf-wakaf. Mana, Abu? Kana main tu, acok, ni kana. Keu enteuk tuléh nan, berarti soe-soe nyang tem tamong dalam masalah wakaf nyan, supaya enteuk dak ho-ho nyang tapeuleumah, dinoe ka ureueng. Soe na tamah lom. Ya, meunan. Soe yub nyan, soe. Nyan ban peureulèe. Moga-moga beurita nyan bèk jeuet keu beurita duka. Bèk jeuet keu beurita geulisah, jeuet keu beurita geumbira. Nyang ka lheueh meukeuluwarga 2 meter laju. Sebab keudroe seumeter, peurumoh seumeter. Ya, sebab peureulèe cit mandua kan. Nyang hana keu seumeter ju. Ya, keuban. Nyang keudua, nyang keuneuk tulông informasikan bak rekan bahwa nyoe ka resmi tabuka penerimaan santri. Ya. Nyoe untuk tanoh nyoe ilèe ka bebas, Teungku. Ka rab-rab bebas, gohlom bebas. Teuma hana seubeurapa lé. Ha, tanoh nyoe ka. Ka bebas, takheun ka. Ha. Ha? Kon, di takheun dak cok tanoh Inggris. Hana seubeurapa lé dan di terhambat nyoe hana jeuet keu meurasa lé lampôh nyoe karena ka ditanggong lé gampông. Nyang fokus pokok lampôh jih. Nyan meuhana bloe lampôh nyan, boy, kami mata di ujong. Ha. Seudeh ujong. Dan beh taharap si pemilik jih. Memang geubloe, hai taharap beugureueng. Ha, karena nyan kan beujeuet keu amalan keuchik na. Jadi bèk jeuet keu dagang tok-tok lah. Ha, di balek geubloe beujeuet keu amalan keuh. Ya, mana cit rekan-rekan untuk nyang na di luwa daerah, ya, kadang nyang keureuja untuk bak kanto camat, bak kanto peuti, teulông peusampoe saat ladôm ureueng pih reubugoe mah hana geuthèe droe keuh. Dan keuputéh janggot bak tapak hareuta, meusineuk hana. Hana geujok keu agama. Aneuk geuta ladôm. Nyang pih reubugoe mah tacukeh ka geuthèe. Ha, ha. Nah, ka dok talakèe, talakèe ka geubi. Meunan cit rekan-rekan nyang na di Malaysia kadang. Ha, kujar keu le syedara di Malaysia. Ha. Ha, di Singapura kan, karena kan pula ureueng nyan di geujok ideh, trok keunoe ka le. Ha, mila keu nyan pakah le. Keuneuk geujok di jeuet le gai beureuh-beureutoh. Nah, soe mok jeuet sehari. Nyan ban. Cuman nyang laén peue na Teungku Ayub. Per meter 300. Harga untuk saah malam nyoe ilèe 300. Ya, untuk keupasti nyan ta urita balek. Ha, kadang ka payah beujeulaih yum meter ureueng wakaf. Peudit meter. Nyoe sebagai info. Ha, informasi bahwa lampôh nyang geupeubloe dan nyang geupeugah yum bak lôn 300. Ha, dan gohlom talakèe kureueng. Ha, gohlom tajak talakèe kureueng. Ha, dan tatanyong padit na tempo kan. Padit geubayeue jeuet. Ha, nyan gohlom tajak. Ha, tapi nyang jeulaih nyan ka geubloe. Ha. Ha. Sang nyoe ka jeuet kusu. Kusu kan? Hai kusu. Aduh, dah, dah, dah. Ha, sang nyoe ka jeuet. Nyang keu nyang kunci that ilèe. Peureulèe tapeuduek bak media meunoe pakon. Ha, karena dia pengikut kan ramé lah. Ha, kan? Ha, peureulèe tapeuduek media meunoe nyang keu biar jiteupeue bahwa nyoe ka beutôi memang. Dan nyang datang punya nami kan dapat gratis mandum lah. Ha, biar makan sagai nyang hai tatanggong. Ha, kadang-kadang tu na rezeki geubri lé Allah tu, jok lam 20 keu seudeukah ngon infak ngon nyan. 50 ribèe kan? Ha, nyoe kan. Untuk wali murid tabi thèe lé, Teungku. Tabi thèe apa? Tabi thèe mantong wali murid nyang Kan tu nyan tatipèk baliho bak lampôh nyan tatipèk. Baliho. Ha, tagleng. Ka tatipèk tagleng. Lampôh nyan baliho tanah ini dijual. Ha, siapa yang mau wakaf? Nyang meunan kira-kira bahasa Abi. Tolong jumpai Abu Yun. Ha, keuban teuma meunyoe na ureueng 1000 droe, 1000 droe contoh na ureueng, teuwakaf, berarti leubeh tanoh, maksudnya han sép tanoh. Ha? Maksud seumètè ka sapo? Na ureueng 1000 droe wakaf, karena jumlah tanoh 400 mètè keuh? 400 keuh ju. 415 mètè nyang hana seberapa lé 15 mètè. 1000 droe ureueng wakaf seumètè sapo, leubeh nyang péng. Ya, meunan usu kah? Ya, nyang keuh nyang penting beugeuté mandum, beugeuté wakaf 300. Memang dari péng, hék 300 nyan. Teuingat keu burger. Kehendaki, nah, tabloe ka droe, taboh drien. Ya, ka taboh péng ho tabloe tanoh. Nyan, maka jih lôn hôi nyang keu nyan. Kiban cara neubantu, pertama ilèe keu santri, nyang keudua keu masalah tanoh. Karena ureueng droe luwah-luwah jaringan tu kadang. Nah, jaringan luwa nanggroe. Ilôn ho jaringan meunoe, blang dayah kan. Hana jaringan luwa that. Meuhapé rayeuk teuh that. Bagian guru boy ka luwah jaringan. Nyang keu jih beujeulaih untuk wakaf ureueng. Wakaf ureueng meusti na ureueng wakaf. Nah, bak soe jok péng, dan nyang nan-nan di tuwoe nan, soe nan, ben pu jih. Ha, kan? Ha. Kan bila peureulèe tapeugah? Kwitansi. Nah, kwitansi nyan untuk na yakin ureueng wakaf, kan? Ya. Tu, kalau tak jok péng bak saboh pihak. Ya. Pihak ada mau bawa betul. Teuma rekening tanyoe hana jeuet tapeugah rekening dayah, ka han jeuet, han item peugah lé bank, karena tanyoe hana lom na surat resmi dayah. Pakon hana surat resmi? Karena hana ngon tauroh. Ka hana tauroh, karena hana péng. Tapeugah rekening, mangat na péng. Oh, tapeugah rekening, peureulèe péng. Ya. Nyang jeuet ka tapeugah rekening pribadi lé. Ha, dalam rekening pribadi nyan meuseureubai hana péng, hana péng lôn keunan. Péng dayah mandum keunan. Hana péng lôn meuseureubai pih. Karena ilôn hana lôn pakai rekening nyan. Karena hana rekening lôn awai, jadi lôn peugah tok keu nyoe sagai. Teuwakaf tanoh nyoe. Jadi nyoe hana péng, ada rekening 100.000 teuk. Ha, nyan péng dayah, ada maté lôn, nyan péng dayah, kan péng lôn. Rekening nan lôn. Ya, ban ilèe. Isang, ya, untuk pemberitahuan, untuk geuteupeue lé ureueng nyang mantong deungon. Nyoe ka jeuet inoe ilèe. Ha, jinoe tapeugah haba sabe droe teuh.